Estado fallido. Una y otra vez lo oigo por internet recientemente y me divierte mucho ver cómo la dictadura se empeña, usando discursos mal leídos y frases ya desgastadas de tanto uso, en demostrar que no es así, que Cuba no es un Estado fallido, algo que por otra parte es lo más absurdo del mundo, porque los hechos son los hechos. Estado fallido es darle de comer al pueblo lemas y consignas, mientras los dirigentes de ese país lo que comen son langostas, filetes, chuletones, en unos yates a los que el pueblo cubano nunca va a poder subirse, en unos yates en los que el pueblo cubano nunca va a poder navegar hasta que no caiga la dictadura, porque sencillamente lo tiene prohibido. Estado fallido es cuando el país pasa más tiempo a oscuras que iluminado. Estado fallido es cuando ese país llama país hermano a Venezuela, Corea del Norte o Nicaragua. Estado fallido es cuando los ministros son absolutas marionetas y preferentemente se dedican a golpear a sus interlocutores y a tratar de arrebatarle los celulares. Estado fallido es que le pregunten a un niño qué quiere ser de mayor y te diga que quiere ser extranjero o turista. Estado fallido es cuando los ciudadanos de ese país pasan más tiempo en colas y luchando comida que trabajando y produciendo. Estado fallido es cuando el líder máximo de la revolución acusaba a miles de cubanos de ser lacayos del imperio y él era un siervo de la Unión Soviética. Estado fallido es cuando en un país hay más chivatos que médicos. Estado fallido es cuando las ciudades se caen y nadie es capaz de levantarlas. Estado fallido es cuando alguien que opina diferente recibe más castigo que un criminal, que un violador, que un asesino. Estado fallido es aquel que vive de las promesas, no de los hechos cumplidos. Estado fallido es aquel que a pesar de los pesares, a pesar de todo el daño ocasionado, a pesar de décadas de sufrimiento, pide resistencia, resistencia y más resistencia. Estado fallido es cuando alguien tiene que prostituirse, acostándose con un extranjero para que éste le pague la llamada para hablar con su familia que vive en otro país. Estado fallido es cuando en los periódicos del país y en los noticieros se vende más papa, más boniato y más carne que en los establecimientos de la calle. Estado fallido es aquel en el que para tener que reivindicarse, en el que para tener que mostrarse como un gobierno frente al pueblo, hay que sacarle en procesión la foto de un tirano que murió hace ya unos años. Estado fallido es cuando el gobierno de un país, para callar las ansias, los sueños y los deseos de libertad de una parte de su población, hunde un remolcador con niños dentro. Estado fallido es aquel donde la delincuencia en la calle es tan preocupante como la delincuencia en el gobierno. Estado fallido es cuando las escuelas, los institutos y los centros de enseñanza en realidad son centros de adoctrinamiento y reclutamiento. Estado fallido es cuando los ciudadanos de un país, en vez de emigrar por temas de amor, por temas laborales o por temas familiares, tienen que hacerlo sí o sí porque es la única opción de supervivencia que les queda. Estado fallido es cuando vas al dentista con un dolor de muela de 3 pares y te dicen que tienes que esperar porque se está haciendo un acto de reafirmación revolucionaria y esperas 40 minutos hasta que los compañeros del centro se hayan reafirmado revolucionariamente. Estado fallido es cuando se importa pollo y se exporta dengue. Estado fallido es cuando los que ayer fueron los apestados, las escorias y los lumpen son hoy los salvadores de la economía de la patria. Estado fallido es cuando el deporte nacional no es ni el boxeo, ni el voleibol, ni el béisbol, sino la incompetencia. Estado fallido es tener unos hospitales dignos de películas de terror, más propios de un país de posguerra, en posguerra, y unos hoteles que envidiaría cualquier país del primer mundo. Estado fallido es cuando se usan los textos, los escritos, las frases de grandes hombres y mujeres que precedieron a la dictadura actual para encubrir, para justificar y para solapar sus propios errores y miserias. Estado fallido es cuando un líder necesita 5 o 6 horas para convencer al pueblo de lo que en otros países un líder deja bien claro en 20 minutos. Estado fallido es cuando el sueño de unos padres no es comprarle a sus hijos un juguete o darle unas buenas vacaciones o simplemente arreglarle la habitación. Es cuando el sueño de esos padres es darles de comer esa noche. Estado fallido es aquel que metió en la cárcel a todo el que no tenía una orientación sexual adecuada, según el régimen, a todo el que oía la música del enemigo o a todo aquel que se vestía como Elvis Presley. Estado fallido es cuando un extranjero vive mejor, mucho mejor que los nacionales. Estado fallido es cuando la palabra preferida por el gobierno del país es donación y no producción. Estado fallido es cuando se te impide votar legal y democráticamente para con tu voto cambiar o reafirmar el gobierno del país. Estado fallido es cuando se te impide alzar tu voz para denunciar las cosas que se están haciendo mal.
Estado fallido es cuando los niños dejan de ser la esperanza del mundo para convertirse en rehenes de un gobierno autoritario, genocida y dictatorial. Estado fallido es cuando te ves obligado a vender tu casa, la casa de toda la vida, la de tu familia, la que se criaron tus padres, tus abuelos, en la que tú jugaste y fuiste feliz, probablemente, y te ves obligado a venderla a un precio ridículo para tener que emigrar, quién sabe a dónde, quién sabe por dónde y quién sabe con qué final. Estado fallido es aquel que multiplicó por 1000 todo lo que un día prometió erradicar del régimen anterior. Estado fallido es cuando el gasto del gobierno va prioritariamente a armas, artefactos, vehículos, uniformes para la policía y para tropas paramilitares en vez de leche para los niños. Estado fallido es cuando las autoridades, la policía, los bomberos, lo que sea, en vez de ser la solución de los problemas, muchas veces es el problema en sí. Estado fallido es cuando vives en un sitio donde te dicen que debes leer, que debes oír, que debes ver, incluso que debes pensar. Estado fallido es cuando un gobierno fracasa estrepitosamente e incumple sistemáticamente las promesas que en su día le hizo al pueblo. Estado fallido es, en definitiva, cuando un pueblo tiene más balsas que esperanzas.